linda gente de Por Nuestra Salud, un programa más junto a ustedes. Y como habíamos prometido, y agradecemos enormemente a la gente que se contactó durante la semana, a aquellos que con inquietudes, con preguntas, con también reconocimiento al nivel del enfoque de lo que son las malformaciones, el tema del bruxismo, aquel inconveniente, hoy ahondaremos seguramente sobre lo que es respirador bucal, desde lo que es la amplitud de las causas que pueden ser en este feedback constante de causas y efectos generadores del problema de respirar por boca, lo cual de por sí trae alteraciones que mencionaremos sin duda en profundidad en el programa de hoy. De hecho, el respirador bucal, profundizaremos más sobre el bruxismo, el tema de la terapia, osteopatía al servicio de muchas de esas manifestaciones que necesitan la intervención de quien está especializado en forma interdisciplinaria en este tema, como el fisioterapeuta, el kinesiólogo especialmente, y de hecho hablaremos sobre cómo el mismo organismo va buscando, cuando hablamos de vértigo, hablamos de los problemas de la cervical, inclusive aquellas preguntas que han ingresado a la producción desde docentes, tanto universitarios como en otros niveles, que manifiestan una forma muy fuerte de afección a nivel de nervios, a nivel articular, a nivel óseo, ¿por qué no? Lo cual llevaría a una necesidad también de un diagnóstico y de una forma de tratamiento interdisciplinario para ir ligando la superación a todo este tipo de diagnóstico, como decía, precoz y acertado para un tratamiento también lo más cerca posible de la superación del problema. Y hablando de docentes, nos preguntaron qué relación hay con la mala postura, con el tema de la presión mandibular, con otros aspectos que ellos notan a los años de ejercicio de la profesión, de un servicio realmente loable, pero que trae sus consecuencias. Entre esas consecuencias las que estamos mencionando, si qué relación hay con las cuerdas vocales, con los pólipos, con los nódulos. Bueno, hay una fonoaudióloga en estudios que va a explicar, el licenciado Causarano, profundamente también sobre este tema. A un corte rápido, agradeciendo siempre la comunicación de la gente, a la producción de Por Nuestra Salud, y volvemos a estudios. Las llamadas podrán ser receptadas al 15584-2117. Los anunciantes. Bien, presentamos rápidamente a los profesionales que gentilmente acompañan a Por Nuestra Salud en la continuidad de la temática del programa anterior. ¿Cómo está, doctor? Muy bienvenido al programa. El doctor Marcelo Sklarowski, matrícula profesional 733, odontólogo y docente. Buenas tardes, Isabel. Un gusto compartir contigo y bueno, con los profesionales que nos acompañan. Pero cómo no, y la teleaudiencia también, sobremanera en la medida que vamos satisfaciendo las inquietudes más notorias al respecto, ¿no? Muy bien, Mirta Causarano, licenciada, ¿cómo está? Hola, Isabel, agradezco de nuevo la invitación al equipo profesional. Cómo no, matrícula profesional 133, licenciada en fonoaudiología. ¿Sí? ¿Y cómo está? Muy bienvenido. Interesante el aporte de la osteopatía que se va actualizando, osteopatía que ya se hace presente dentro de lo que es la especialización en el área de kinesiología y que ofrece sus virtudes en cuanto a técnica en muchas de las patologías, entre ellas las que abordamos hoy, ¿no? Licenciado Mauricio Ontiveros. Bueno, muchas gracias por invitarnos. Matrícula profesional 474, kinesiólogo, fisioterapeuta, osteopatía como especialidad. Muy bien, comenzamos entonces haciendo referencia, doctor Sklarowski, a lo que son deformaciones en general que hemos pautado en el programa anterior y hemos definido las más frecuentes, pero es interesante que las personas se den cuenta cuando se está frente a una malformación o a una deformación. Inclusive los papás, muchas veces son los maestros los que descubren en la escuela y ya han pasado algunos añitos que se podrían haber capitalizado a modo preventivo con una atención precoz a partir de un diagnóstico certero, ¿no? Por supuesto, en cuanto a malformaciones hay
una amplia variedad, un amplio panorama en cuanto a deformaciones que pueden ser innatas, adquiridas a nivel genético, congénito, o no adquiridas, sino vienen impresas ya con una alteración genética, o bien adquirida mediante malos hábitos o obstrucciones a veces en las vías respiratorias que producen, por ejemplo, deformaciones provenientes del mal hábito de respiración bucal. En este caso adquirida por una obstrucción de las vías respiratorias. Claro. Ahora, existen otro tipo de deformaciones que a veces están relacionadas en general con el encuadre del esqueleto, la posición de la cabeza, el encuadre de alineaciones de los segmentos faciales o craneales. A veces pasan desapercibidas porque no son deformaciones groseras. Uno se da cuenta cuando la deformación es evidente, una oreja está mucho más alta que la otra, la boca está demasiado cruzada, hay alteraciones de la fonoarticulación importantes, hay un pequeño ladeo al caminar o un apoyo sobre una cadera más que la otra al sentarse en el banco de estudio en la escuela o en el colegio. O bien el estar parado en un acto y lo ven al chico apoyado más sobre un pie, pero muchas veces esas alteraciones pasan desapercibidas y son importantes detectarlas para que la prevención pueda tener un efecto mucho más potente y evitar deformaciones mayores en la adultez. Bien, licenciada Causara, veíamos recién algunas malformaciones en boca y veíamos maxilar superior más hacia afuera, el maxilar inferior más hacia adentro, mala mordida, ¿no? A su vez alteración en dentaria, porque esto también va incidiendo en lo que es la dentición en general, ¿no? Ahora, desde el punto de vista fonoaudiológico, ¿cómo llega el paciente? ¿Ustedes lo notan en el habla, en la expresión, en la articulación? ¿Cómo Generalmente la gran mayoría de los pacientes son derivados por los otorrinolaringólogos, los médicos y los odontólogos. De todas maneras, muchas veces en consultorio hacemos determinadas evaluaciones y somos nosotros quienes pedimos interconsultas con ellos para realización de más estudios. Lo importante es entender que hay una reciprocidad entre lo que es forma-función. Si la forma está armónica y es adecuada, la función va a estar correcta. ¿Cuáles son las funciones? Las funciones que se dan en lo que es el COF o sistema estomatognático, que es la cara, bien, son respiración, articulación, la posibilidad de decir o no una letra, la fonación, que es el sonido que yo le doy a esta articulación, la respiración, y que son funciones innatas y que van a ir ayudando en el crecimiento de todas estas estructuras para aumentar su volumen. Entonces hablamos de una relación de desarrollo y crecimiento correcto con un correcto desenvolvimiento de todas estas funciones. ¿Y qué hace la salud también, no, licenciada? Porque uno dice, Sí. a ver, forma, y está más pensando en la estética que en la funcionalidad en sí, lo cual va a hacer a la salud, o sea, la masticación, la primera digestión se da en la boca, el tema de la respiración, no hacerlo por la nariz, trae sus consecuencias y tiene sus desventajas, y nos aportan, de hecho, al normal crecimiento del chico si nos vamos a la niñez, ¿no? Sí, es muy puntual el planteo de papás que comentan: no puedo hacer que mi hijo coma con la boca cerrada. El tema es que como no puede respirar por nariz y tiene que respirar por boca, entonces come con la boca abierta, Porque ¿sí? va respirando Porque a la vez. va por la respirando boca. a la vez. De todas maneras, esa alteración respiratoria va condicionando la musculatura de la cara. Y siempre nuestro organismo busca compensar. Entonces los músculos de la cara comienzan a suplir lo que el otro músculo no hace. Y así se va dando un efecto en cascada. Un efecto en cascada y alteraciones tanto en la musculatura de la cara, ¿sí?, como en el posicionamiento de la cabeza. Y ese posicionamiento de la cabeza tiene muchísimo que ver con la postura corporal del niño. Ajá.
Licenciado, ¿se trabaja con la musculatura de la cara, la musculatura facial? Sí, se trabaja todos los tipos de tejido que hay, que rodean la estructura, en este caso la articulación temporomandibular, el cráneo, y como bien decía la licenciada, dentro de lo que es la osteopatía, uno de los principios es la estructura gobierna la función. Si esa estructura está alterada, la función de esa articulación va a ir creciendo en forma alterada, y forma parte de nuestro trabajo como kinesiólogo osteópata, poder hacer un abordaje interdisciplinario también y hacer una evaluación en forma tanto pasiva junto con todos los estudios radiográficos como activa, con evaluaciones activas, y para poder abordar al paciente en forma prematura, ¿sí? Así es. Yo quisiera insertar, discúlpeme Isabel, dos conceptos que me parecen interesantes. Primero es el tiempo, depende de la edad en donde se puede llegar a detectar un problema, y la forma con respecto a la función, porque según la edad, por ejemplo, a nivel intrauterino, las formas están sujetas a la exigencia funcional del crecimiento. Ahora, a nivel postnatal, la adquisición de habilidades de destreza nueva, la lactancia, después la alimentación semisólida y sólida, va a modificar esas estructuras según la exigencia funcional. Y con respecto a eso, a veces la estética, que no es cosmética, sino que la estética es planimetría, ejes, simetrías, armonías en un encuadre general. Pero a veces pasa que en la familia hay 2 o 3 personas con respiración bucal, entonces parece normal. Pasa a ser anormal, como decía la licenciada, la criatura no puede masticar porque se ahoga, puede masticar más rápido y poco y ser muy flaquito, puede ingerir grandes alimentos, grandes cantidades de alimentos, bocados grandes, y tragar rápido y se hacen obesos, o bien pueden roncar a la noche, a veces no se dan cuenta, porque los padres también roncan y se duermen profundamente. Entonces ahí es donde entra la prevención en la escuela, en el pediatra, en la odontología y la fonoaudiología. Así es, hablando de fonoaudiología, licenciada.